Natin dyan. Huh? Ano, lalagyan mo doon, sabi mo? Ano? Damo? Damo. O, sige, you put grass. Ano. At saka puno. Ano to? O, sige, okay na po. Mag-magic word po ka naman eh. Po and opo. Ano? Po, opo. Po. Po, Po. opo. Opo. Okay, go. Draw. Drawing. Draw. Uy, uy, uy. Ano? Oh, okay. Bakit nasisira ah? Okay, kasi mumurahin ang Crayola mo. Ay, charing. Sige na, okay. Oops. Drawing ka ng damo. Sige. Tsaka daw siya mag-drawing ng tree mamaya. Sige, I'll teach you.